Ynne ka 13 tarik ka sngi Musiang kawa man ka sngi wa le yong ka lehniam Behdieñkhlam ki khon ka Raij Jowai, da man ko kawa lai bait heiwa ki khon raij da lai thooh ki ya ka symbud chnong na Lum Soyung, yow pynyeiñ ya ka ha Lum Khliehchnong. Ha yung blai wan u Daloi da pynkhreh u ya i pyrnah, wei da e kti ya i pyrnah ha u Sangot Paswet wow suit u chur ha ka chnong blai deiwa rah cha mynkoi pyrdi biar ka blai, neitæ wan cha madan Pohsawiar, heiwa da em i ngooh i dem na u kñi ka kur Nikhla. Heipor chiteiñ sngi kiwa kitkam niam da pynman ki i yachemlang ha mynkoi pyrdi Lum Pyrdi Yongpiah, heiwa da wan chimbynta da ki khon na ki kmai raij chirup wa ki heh yong ka Seiñ Raij, heiwa da yoh i klam na u President ka Seiñ Raij Jowai u H. Toi, wa ki kyntien na u Daloi ki Elaka Jowai uwa man u khlieh ka niam u Puramon Kynjing. Mynda kut ka yalang da lai ki cha Iawmusiang wow rah ya ki dieñkhlam heiwa da chat ha waroh ki thaw niam ka raij, kam ha Biar ka Blai, ha Datlawakor, ha madan Chat Sukra wa kiwi kiwi ki thaw, deiwa chimbynta da ki phaw hajar ngut ki khon ka Raij Jowai. Hadien wa da pynpoi ya ki dieñkhlam ha madan Siatthong, ki khon raij chiliang raij da lai li thooh ki ya ka chnong blai na Lum Soyung, yow rah ya ka cha madan Pohsawiar. Mynda poi ha madan Pohsawiar u Daloi da e u i ngooh i dem heiwa da pan yei bha i miat yong waroh kiwa chong wa sah hapoh ka Raij Jowai, wei da e kti u yei pyrnah chnong blai ha u kñi ka kur Nikhla u Borki Nikhla, wow e u i ngooh i dem wa ka suit ka chur ha ka chnong blai deilang ya ka Bei Ramaw, ki blai ki syiem. Wei mynda dep neini ki khon raij da rah ki ya ka chnong blai cha madan Mosyiem wa em haphrang ka yung wa lieh ka chiliang raij, katwa ki kmai raij da rah ki jar jar ki dieñkhlam. Ki kmai raij da rah ki ya ki dieñkhlam kiwa man ki dieñ seh dieñ chan nadooh na madan Siatthong ha Biar ka Blai, hadien wa chat neini da rah ya ki dieñkhlam hadooh wa poi jar jar ki chnong yong ki wow pynyeiñ ya ki dieñkhlam. Ynne da wan sakhi da ki manbei ki khynnah kynthai kiwa synran wow pynphuh ya ka chat niam, heiwa da riam ki da ki sula wa miat chirup ki ksiar rupa. Lam nin chi yo nga. Dia reply oh. Hey. Hi. Kani toh ka hukum na ka dorbar niam, wa ki won ki won ki ksiah hapoh kani ka thaw sñiawbha man ki kiwa em ha ka pali Yuspong. Ki won ki won kiwa em hapoh kani ka thaw, man ki em ki hapoh ka pali Yuspong. Kitu ki em ka pali Yuspong sñiawbha, ye cha kylla yong kani ka thaw, khnang wa Im sei bor, im sei kum. Hei yong tohkit wa ba yong ka niam yong lang ka niam yong bi. Da pynkhai mi sawlum, bei kun bon. Ta tre kyrlat. I mon i khie yong mi wa pynkhlad yong niam wa san wa khap 16 wa san. Wa wan seiñ chnong wan seiñ thaw hani sla khyndaw pyrthai. Ha ryngkat ki hukum ki adong ki yong mi. Man i thaw yong niam trep niam skum. Iwa yoh i roi yoh i kmai yoh chong suk yoh chong saiñ. Wa i bor i mynsiem Kynrad ryngkat wa i hukum ryngkat ki adong. Nadooh ki synchar kur, synchar raij, synchar chnong, synchar thaw, synchar hima, synchar elaka, synchar ka ri wa ka jaitbru. Na kata ka pateng Kynrad kawa da yoh i roi par yong niam wa sa ha kylleng yong ka bri niam trep niam skum. Da pyrkhat kyrpang mi Kynrad ini i chnong Jowai hapoh ka elaka Jowai. Ka chnong kawa dang emkam jooh jooh Kynrad. 1000 nguh. 1000 nguh atei ki rot Kynrad. Katkam ka hukum ka yong me, chwa na lap, kawa wan pait wan yoo me u khon ñiaw sa ñiaw sung cha pyrthai. Hapyrdi ka chad kmen, ka niam ka hukum, kawa da e da booh mi a Kynrad. Kawa da neh, kawa da sah pateng, hadooh ka sngi ka rta ka yong i kan. Heh, 14:5, Blai Thlaw ki Blai Thaw, chlok ka pha ka bei pun rangkit. Yoh pynkyndar ka khuid ka doh. Ko ka dem, ya ka pha ka deiñ Blai, ka khnong Blai ka bei pun bon. Ni ka nongchong sngi kawa da poi hapoh ka dorbar chnong ka kani ka. Yow ka kam ka hukum yong i chwa lap. Wow pynbeit ya ka niam ka rukom, ya ka dustur ka riti, kawa da bun ya nga ñiaw sa ñiaw sung. Kynrad, kam ka dorbar chnong, ko da em bha i bynta, hapoh pynbeit ya kani ka niam ka rukom, ko da pynchong pynthiah, nadooh ba dang sñiaw, u man u Dolloi u Nyngkong, Lyngba i bar yong pa pyrthat katkam ka hukum Tre Kynrad u pynjot ya ka sarin. Kamtæ Kynrad pan i yoh i jingkyrkhu ne ka jan ne, ha kani ka madan, ha kani ka media, hajrong yong pha ka lingseh ka lingshan, ko wi li. Hadooh wa poi kani ka thaw, hapoh ka chnong hapoh ka thaw. Iwa mynta chwa u pyni ya ka lingseh ka lingshan, u man iwa i ja yong ka niam ka rukom, u man iwa phoh wa phieng yong ka niam ka rukom yong ka district. Da chari i Mano Stang, i Surin yong ka Behdieñkhlam. Hadooh u poi tæ da sngi, da sngi ko tæ. Ya, yong ka rukom. Ka sngi wa le yong ka tayaw Behdieñkhlam, soo sngi le yaw, ka sngi Musiang. Kawa ne step da sdang ya ka jingleh niam nadooh i por step. Ong kawa ki lum ki pdeng da khreh ki u thooh ya ki dieñkhlam yong ki na yaw Musiang ki chong ya ne miet. Am jooh le khon raij, heipor 9:30 step da pynyieng ki ka symbud khnong ha khlieh chnong. Wei wa dien dooh ntu na yaw toh ki wa min dien dooh no rah ya ka symbud khnong, ya ka khnong Blai. Sñiawsuk e wa ta ni ka sngi kawa ka jingpyndep niam man ko lai bai lai rynti. Mei wan wan thut, man ka jingpyndep niam wa e kyrkhu ki Blai. Wa yoh e ka i kam i jam le bichar ki Blai, amba ki dak ki chin wa man ka jingpyndep niam yong ni ka sngi wa miat ko la. E sa khublei sa chisien, khut lang le pynwan cha ka sngi ko khatdien dooh yong ka soo sngi le yaw. Mynstep ko sngi Muchai, ko sdang ya jingleh niam nadooh ni langdoh kynti chnong. Ko bun sa ka jingpynhiar ya ki rot wa ya ka symbud khnong wa khnong Blai. Hei tai ha Syiem Ina. E khublei Behdieñkhlam u soo kmen phi waroh, khublei chibun chi hajar. Blai Kynrad. Tam. Blai Kynrad. Tam, tam. Oh, masuk.